Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen, ansuf yes-wen ay aytma, ay yessetma, ɣer la chaîne Issin TV. Iɛedda deg tlata ssmanat aya ur mlaleɣ ara did-wen, ad wen-d-iniɣ s tidet xaqeɣ fell-awen, wellah ar cedhaɣ-ken. Ssebba i yi-ṭṭfen, ur tteffreɣ ara fell-awen, sslama-nwen, helkeɣ s corona, wellah ar sɛeddaɣ-d ussan deg sbiṭar, alammi xedmen les analyses akked scanner, nnan-iyi-d d Covid-19. Ferḥeɣ mačči drus s les messages i yi-d-tceyyɛem, testeqsam-d fell-i, testeqsam-d f tezmert-iw amek lliɣ. Annect-agi issefreḥ-iyi-d, irni ɛli-yi-d lkuraj i wakken ara d-uɣaleɣ ad kemmleɣ leqdic-ayen-inu. Ɣas akkenni mazal ur ḥliɣ ara, ur jjiɣ ara 100%, mais lḥemdulillah ḥusseɣ cwiya ussan ineggura axir n wayen iɛeddan. Ssarameɣ ncallah tavidyut-agi tis 45 deg ssensla Rwu Taḍsa ad wen-teɛjeb akken i wen-ɛejbent tidak iɛeddan. Samḥet-iyi ma ṭewleɣ fell-awen ameslay, yaw ad nebdut. Yiwet n tikkelt seg wass n lɛid, ruḥeɣ ad ɣafreɣ yiwen uxxam n twacult-iw. Ameqqran n uxxam-agi d amdan illan d unecriḥ, ittqeṣṣir, Dda Rabeḥ Ḥemmuc, ad t-iḍker Rebbi s lxir. Neqqim akka nekk did-s, sersen-aɣ-d lqahwa. Tetteddu tmeṭṭut-is ay tesmir lqahwa d uyefki, nniɣ-as rji. Nniɣ-as nekki wellah ma teɛǧeb-iyi lqahwa nezzeh. Ɛelli-d ayefki, sderɣel-itt-id am acemma kan s lqahwa. Iɛedda issawel Dda Rabeḥ, ad t-iḍker Rebbi s lxir, inna-yas a tameṭṭut, sers-as-d ayen i s-ilezmen teǧǧeḍ-t. Ma ihwa-yas imir ad tt-isderɣel neɣ ad tt-isfunzer neɣ ad tt-ifeddex. Illa yiwen umɣar zik-nni d aderɣal meskin, lameɛna yesseḥṛas f tẓallit-is. Ɣas akken ur isekked ara, jamais as-truḥ tẓallit deg lǧameɛ. Ula d lefjer d lɛica i d-izgan deg ṭṭlam ittruḥu, ittawi did-s lkanki. Lemmi d yiwet n tikkelt iẓra-t yiwen wergaz yewhem deg-s. Iɛedda isteqsa-t. Inna-yas amek a ɛemmi kečč d aderɣal ur tsekkeḍ ara meɛna tettawiḍ lkanki, d acu i s-tesriḍ? Inna-yas lkanki-ayi bac ay d-walin iderɣalen i k-icban ur ttemderdareɣ ara did-sen deg ṭṭlam. Yiwen acḥal snin aya ɣer deffir, deg lawilaya n Bgayet, ifka-yas-d Rebbi cci, isɛa takebbanit d tameqqrant n transport. Asmi yehlek, iḥuss yewweḍ-d lajel-is, ijmeɛ-d arraw-is, ittweṣṣi-hen. Mi iweṣṣa arraw-is merra f ayen iɛnan axxam, f ayen iɛnan lxedma, immekta-d yiwen deg ixeddamen-is isem-is Muḥend, ikreh-it. D acu kan, isetḥa ad t-isṭixxer, lxaṭer ifka-yas lḥal, ittili-yas deg la famille-is. Inna-yas ad ken-weṣṣiɣ daɣen a wladi f Muḥend. Ur t-tesṭixxiret, ur s-rennut deg tcehṛit. Ǧǧem-t kan akken. Illa yiwen umeskin d acumur, lxedma ulac, terna tečča-t-id tarract. Yiwet n tikkelt, itteddu deg trottoir akka deg yiwet n temdint, iɛedda-d zdat ugezzar, abucri. Isquṭeɛ-as-d ugezzar-nni, inna-yas mreḥba yes-k a gma-tneɣ, qeddem ur ttkukra ara. Inna-yas yella lxir, amaɛiz, axerfi, abeqri, yerna d aleqqaq, ansa k-yehwa ad k-d-azneɣ. Yerra-yas-d ucumur-nni, inna-yas a gma-tneɣ Allah ɣaleb, inna-yas ikkes-iyi-t ṭṭbib. Yerra-yas-d ugezzar-nni, inna-yas amek? Aniwa ṭṭbib ay ak-ikksen akka aksum? Inna-yas d Docteur Portefeuille. Illa yiwen ufellaḥ meskin, yuɣ tanumi ittɛelliq taqabact ɣer rreqba-s deffir lvista-ines. Anda i tɛeddaḍ ad tt-id-teẓreḍ akken s tqabact deg uɛrur-is, ama deg tejmaɛt, ama deg lexla, ama deg ubrid. Lemmi d yiwet n tikkelt, iruḥ ɣer temdint ad isseqsi f lxedma. Iɛelleq taqabact ɣer rreqba-s daɣen akken i yuɣ tanumi. Ihi, imi yewweḍ ɣer yiwen ucunti, isteqsa f umɛellem, nnan-as atan deg lbiru dihinna, iruḥ ɣer ɣur-s. Inna-yas umɛellem-nni, inna-yas ansuf yes-k a gma, anɛam, teḥwaǧeḍ kra? Argaz Rebbi iddem-d taqabact-nni, yessers-itt f lbiru, irra-yas-d, inna-yas tella ɣur-wen lxedma? Amɛellem-nni mi yeẓra taqabact-nni tebda-t-id tergagit, inna-yas bien sûr ad tili lxedma, ɣas ulac i kečči ad tili. Tiḥkayin i d-wwiɣ akk tikkelt-ayi ṭrant s tidet, ma am tay ara wen-d-rnuɣ tura. Iseggasen iɛeddan, asmi llan ikunturen-nni n zik n trisiti, sehlen i tukerḍa. Llan xilla medden ttrukin akuntur-nni ad ittett trisiti mebla ma yeḥseb acḥal. Ittusemma ttblukin-tt. Umbeɛd mi tfaq Sonelgaz i ccɣel-ayi, tettɛeddil-d i les compteurs tixutam n lplomb, n rrṣaṣ, win ara iseyyin ad ildi akuntur kan ad tenqer txatemt-nni, wa s-fiqen belli yebɣa ad itruki, ad t-ɛaqben s leɣrama. Ihi nenna-d deg lweqt-ayi, yiwen wergaz iruḥ ɣer la famille deg lɛid ad hen-d-iɣafer. Heddren akk i ttmeslayen, lammi d-wwḍen ɣer temsalt-ayi n trisiti, ikker bab uxxam-nni, inna-yas Sonelgaz, wellah ar texla-yaɣ leǧyub-nneɣ, atan terna ssuma n trisiti, ur neẓri anda ara tiweḍ. Inna-yas-d wayeḍ, inna-yas truki akken ttrukin medden, inna-yas illa ttawil amek ara s-texdmeḍ i ukuntur ur iḥesseb ara, kečč ad tesseḍ trisiti. Inna-yas yah, inna-yas ur ɛlimeɣ ara ɣer teswa akka. Ah, ma la meqqar ilaq tessekneḍ-aɣ-d amek. Uqbel ad d-iffeɣ inebgi-ayi, ad yuɣal s axxam-is, issken-as-d amek ara ibluki akuntur-nni, ad itess trisiti baṭel mebla ma yeḥseb. Umbeɛd icekkeṛ-it, iruḥ. Ɛeddan kra yumayen kan, yusa-d ukunṭrul n Sonelgaz, ifaq-asen akuntur-nni trukin-t. Issufeɣ-as-d aprusi umelyun deg lweqt-nni, d xilla, argaz Rebbi imir ičča-d leḥnak-is, ittɛeyyiḍ. Iqqar-as: "A yemma, yemma, iṭṭsa fell-i uɛdaw n Rebbi, xellṣeɣ ayen ur ččiɣ ur swiɣ." Yiwet n tikkelt, Ǧeḥḥa yuɣal d aṭebbax i sselṭan. Yiwen wass, sselṭan iɣra-yas-d i Ǧeḥḥa, inna-yas: "A Ǧeḥḥa, ass-agi sewwi-yi-d ayaziḍ deg lmecwi." Inna-yas Ǧeḥḥa: "Irbeḥ." Iruḥ ɣer tkuzint, iseww-as-d ayaziḍ-nni, mi t-id-ikkes deg lmecwi, ismuqul ɣur-s. Yesraḥ-d rriḥa-nni n lɛali mi d-ittafwar, irni iberru-d i waman d imelḥanen, wellah ar iṭmeɛ-it-id. Ibɣa ad ičč kra deg-s, meɛna yugad sselṭan. Ixemmem, ixemmem, iqqel ikkes-d taqejjart, ičča-tt. Iwwi-yas-t imir i sselṭan. Mi yewweḍ ɣer sselṭan, issers-as-d ayaziḍ-nni, ittwali ixuṣṣ-as uqejjar. Inna-yas: "A Ǧeḥḥa, amek akka-yi?" Inna-yas: "Atan ulac aqejjar." Inna-yas: "Anɛam a sidi sselṭan," inna-yas, "iyuzaḍ n tmurt-a yakk sɛan yiwen uqejjar kan." Inna-yas sselṭan: "Amek akka-yi? Tayi d lmuḥal, d ayen ur nṭerru. Iyuzaḍ akk ixelq-ihen Rebbi s sin iṭarren." Inna-yas Ǧeḥḥa: "Ma ur tumineḍ ara, rwaḥ jbu-d deg ṭṭaqa ad teẓreḍ iyuzaḍ-ihinna." Issejba sselṭan, yufa d tidet. Iyuzaḍ-nni merra bedden s yiwen uqejjar kan. Ladɣa tikwal iyuzaḍ ttbaddiden akken i refden yiwen uṭar, ttbaddiden f yiwen. Inna-yas Ǧeḥḥa: "Ẓrit a sidi sselṭan akken ur skaddbeɣ ara." Iɛedda sselṭan iddem-d aɛekkaz annect-ilat, ifka-yas-t i yiwen uɛessas, inna-yas: "Ruḥ ɛna iyuzaḍ-ihin." Irra-yas-d Ǧeḥḥa. Inna-yas: "Ah, s leɛqel a sidi sselṭan, leɛǧeb uɛekkaz-ayini ma tɛnaḍ-ten s yis, izmer ad s-d-mɣin 10 iqejjaren." Yiwen wergaz meskin d aẓawali iruḥ ɣer ssuq. Mi d-ifuk lqeṭyan n lxeḍra d wayen ilezmen axxam, iɛedda-d zdat win iznuzan iyuzaḍ. Icihwa-t-id acḥal aya ur t-id-uɣen, iɛedda yuɣ-d ayaziḍ. Lammi s-t-id-iwzen, izla-yas-t-id, ixelleṣ-it, iteddu kan ad iruḥ, isquṭeɛ-as-d yiwen uqcic. Aqcic-ayi, lxedma-ines issentaw, neɣ ittreyyec iyuzaḍ, ittekkes-asen rric-nni s lexlaṣ. Inna-yas: "A ɛemmi, teḥwaǧeḍ ad k-t-id-reyyceɣ?" Irra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas: "Beɛɛed fell-akin!" Inna-yas: "Dayen reyycen-iyi akk wiyiḍ-nni, ur yeǧǧin acemma ay tkemmleḍ kečč." Ladɣa merra-nwen tɛelmem belli ussan-ayi kan i yuɣalen inelmaden ɣer uɣerbaz amezwaru, qqimen 7 chur ur ɣrin ara ilmend waṭṭan n Corona, teẓrim daɣen amek tuɣalin-nsen akked ccuruṭ-nsen. Yiwen uqcic mi d-yuɣal deg uɣerbaz s axxam, twala-t yemma-s kan tɛeyyeḍ. Nni-as: "Ah, a mmi, d acu d ccɣel-ayini?" Nni-as: "Anaɣ ṣṣbeḥ ay truḥeḍ s tekmamt d tazegzawt, amek lammi d-tuɣaleḍ s tekmamt d taberkant?" Nni-as: "Awah, xaṭi a yemma." Nni-as: "Takmamt-ayi i umeddakel-iw, mi tt-ẓriɣ teɛjeb-iyi kan, nniɣ-as iyya ad nembadal, iqbel." Illa yiwen n ccix n lakul deg lǧiha-yi-nneɣ, tura atan retraité, ad s-iṭewwel Rebbi deg leɛmert, ad t-idker Rebbi s lxir, yettwassen ɣur-neɣ s tnecreḥt-is, s les blagues-is. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet, ncallah ma d-mmektaɣ tiyiḍ-nni, ad wen-tt-id-iniɣ deg les vidéos i d-iteddun. Nnak yiwet n tikkelt, yennehlak yiwen deg warraw-is, iwwi-t ɣer ṭṭbib. Ṭṭbib-nni yeqqim deg lbiru-ines kan, yesteqsay-it-id, jamais yettuca-d amuṭin-nni. Yesteqsay-it-id ma yesɛa tawla, ma yettwaqraḥ, ma yettusu. Lḥaṣun ccix-ayi yettarra-yas-d lǧawab i ṭṭbib-nni, yessefhem-it-id, d acu kan ur s-yeɛjib ara lḥal, mbeɛd ur t-id-ittuca ara akkit. Uqbel ad ikker ad d-iffeɣ, inna-yas: "Ḥeqqa a duktur, lhar ɣur-s gma-s daɣen yehlek akka, ma la s-tesɛelt l'ordonnance." Nni-as: "A monsieur, y a pas de problème, awi-t-id ad s-nesɛeddi la visite." Iɛedda ccix-ayi yerra-yas-d. Nni-as: "Akken ttwaliɣ, tzemreḍ ad s-tesɛeddiḍ i gma-s daɣen la visite akken i s-tesɛeddaḍ i wa." Yiwen wergaz iɛawed-d belli yiwen wass ikra aṭaksi, lammi d-wwḍen ɣer yiwen umkan, ufan-d dinna barrage la gendarmerie, ḥebsen-ten-id. Chef de brigade-nni inna-yas: "Ssirid à droite", iruḥ-d ɣer tama win i t-id-ikran akken. Inna-yas: "Mnin ǧitu?" Iɛedda irra-yas-d win i d-ikran akken aṭaksi-yi. Inna-yas: "Ɛend yemma-k." Umbeɛd aṭaksiyur-nni iffeɣ-it leɛqel, idhec. Iffeɣ-d mebla leɛqel, ittḥellil chef de brigade-nni. Inna-yas: "Deg leɛnaya-k samḥ-aɣ kan." Inna-yas: "Ur illi ara normal." Inna-yas: "Isekkeṛ. Ttxil-k samḥ-aɣ." Irra-yas-d chef de brigade-nni s taḍsa. Inna-yas: "Awah, d tidet, ur iskaddeb ara." Inna-yas: "D wa i d mmi-s xalti." Taseḍsayt-agi ttɛawaden-d belli teḍra d tidet lesnin ay iɛeddan. Yiwen wergaz deg tmurt n Lyaman yersa deg lekwaɣeḍ yisem-is Ǧamiɛ Fellaḥ Lmaṭiri. Dɣa argaz-agi 9 snin ur ixelleṣ trisiti, ur iṭṭif la facture. D ayen i t-iǧǧan yewhem. Iɛedda yiwet n tikkelt iruḥ yesteqsa ɣer ccarika n trisiti ɣur-sen d acu d ccɣel-agi, lammi virifyin, ufan aziɣ isem-is irsa belli d lǧameɛ n tẓallit, Les factures-ines ttxelliṣen la direction n ccu'un diniya ɣur-sen. Akka ayetma newweḍ-d ɣer taggara n tvidyut-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tellim did-neɣ. Ma la ɛejbent-awen les blagues i d-newwi, ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afus s les j'aime, s les commentaires s wawal lɛali, akked l'abonnement ijdiden. Tanemmirt-nwen, ar timlilit deg la vidéo d-iteddun. Ici.